Ola, amigos e amigas do Concello de San Cristóbal de Cea. Hoxe, día 25 de novembro, celebramos o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Hoxe en día, por desgracia, estamos a sufrir dúas pandemias moi importantes. Unha pandemia sanitaria que, bueno, xa nos leva dando duro desde fai uns cuantos meses. Están buscando unha vacina para vacinarse e tratar de eliminala, pero temos outra pandemia, non por non ser sanitaria, é unha pandemia de educación, de sentido común, de sensibilidade hacia respetarse mutuamente entre homes e mulleres. Temos que buscar esa vacina, e esa vacina penso que é moi sencilla, tendo educación, educación e educación e concienciándose de que nos temos que respetar mutuamente, penso que podemos chegar a levarnos como se ten que levar o ser humano durante toda a súa vida. Por eso, hoxe, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, pido aos homes e ás mulleres do Concello de Cea que reflexionen, que pensen, que se decidan por respetarse mutuamente. Se así o faemos, a vida será moito mellor e entenderémonos todos como nos temos que entender entre personas que somos. Moitísimas gracias. Hoxe, 25 de novembro, conmemoramos o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Son centos de miles as mulleres que aínda hoxe sofren violencia solo polo feito de que hai homes que se consideran superiores e tentan demostrar a súa supremacía, utilizando a violencia física, psicolóxica, sexual e de control. Non todas as accións que xeran desigualdade entre homes e mulleres son violencia de xénero, pero sí todos os actos de violencia machista nacen da desigualdade. O noso recordo está nas 1074 mulleres que foron asasinadas en España dende 2003 como consecuencia desta terrible secuela. No que levamos de ano xa son 41 mulleres asasinadas, tres os menores asasinados pola violencia de xénero dende o día 1 de xaneiro, 37 dende 2013, e 23 os nenos e nenas que quedaron orfos por mor da violencia machista, 301 dende 2013. 1.896.302 denuncias desde o 1 de xaneiro do 2007 ata o 30 de xuño de 2020. 34.576 denuncias dende o 1 de abril ao 30 de xuño deste ano. Cifras moi duras que reflicten a cruel realidade vivida en cada un destes casos. Por ello, este día va dedicado a recordar con emoción y afecto a todas y cada una de las mujeres víctimas, a sus hijos e hijas, tan víctimas como ellas, y a sus familias. También queremos recordar a todas las mujeres que siguen sufriendo en silencio cualquier forma de maltrato y especialmente a las víctimas más vulnerables. Hoy y todos los días del año manifestamos nuestra condena absoluta ante la violencia de género, porque el maltratador no tiene cabida en nuestra sociedad, y trasladamos nuestro apoyo incondicional a las víctimas o sus hijos e hijas. Afortunadamente, en la lucha contra la violencia machista en España no partimos de cero. Hemos conseguido importantes avances a lo largo de las últimas décadas, ya que somos un país pionero y referente en la lucha contra la violencia de género en la Unión Europea, por legislación aprobada, medios destinados, formación en agentes implicados y especialmente por el nivel de sensibilización que hay en la sociedad española en relación a esta cuestión. No podemos dar un paso marcha atrás. Pero no es suficiente. Debemos seguir trabajando por erradicar, por terminar con la violencia machista. Este es nuestro objetivo. No nos podemos olvidar que las medidas de restricción de movilidad tomadas para afrontar la crisis sanitaria ha intensificado el riesgo de violencia de género. Muchas mujeres se han encontrado en una especial situación de vulnerabilidad e incertidumbre. Asimismo, la pandemia de la COVID-19 ha resaltado las diferentes brechas de género que siguen existiendo en todos los ámbitos de nuestra sociedad. Durante este periodo, las mujeres han sido las protagonistas, tanto en el ámbito sanitario, siendo ellas la inmensa mayoría de personas trabajadoras, como en el ámbito de los cuidados, asumiendo una mayor carga de trabajo en el ámbito doméstico. La violencia de género es responsabilidad de todos, instituciones, partidos políticos, asociaciones. En definitiva, es una cuestión de Estado que afecta a toda la sociedad española. Así lo entendimos al alcanzar, de manera conjunta, el Pacto de Estado contra la Violencia de Género, guía por la que debemos seguir trabajando. A violencia de xénero xa saíu da esfera íntima dunha parella para converterse nunha prioridade da axenda política e social de España. Compartir a dor lévanos a compartir a responsabilidade na súa erradicación. Por todo iso, queremos manifestarnos a favor da igualdade, corresponsabilidade, unidade, recordo, valentía, formación, emprego, educación, tolerancia cero, condena aos agresores e respecto cara a todas as mulleres que sofren violencia de xénero. As rúas, as redes sociais, campañas de sensibilización ou os medios de comunicación enchéronse de frases contra a violencia de xénero. Por iso, para finalizar, imos gritar xuntas algunha delas. Non quero sentirme valente cando salga á rúa, quero sentirme libre. Non é non. Non estás soa. Denuncia, somos libres. O amor non é control. Se che reteñen, insultan, atacan, pegan ou amenazan, non te confundas, iso non é amor. Nin unha menos. Amar non é golpear. Fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida, non.